Өймөкөөн улууһун Томтордооҕу Николай Заболоцкай аатынан түмэлигэр улуус историятын кэрэһэлиир үгүс экспонаттар бэрт кичэллээхтик харалла сыталлар. Түмэл салайааччыта Айталина Иванова дойдутун туһунан киэн тутта, ис-иһиттэн иэйэн-куойан кэпсээбит сэһэнин сэргээн олорон истэргитигэр. Бу кыраайы үөрэтэр түмэл Өймөкөөн туох баар историятын, кини айылҕатын, кини дьонун-сэргэтин барытын кэпсиир, төһө да кырачаан буоллар. 16 үйэттэн саҕалаан өссө ыраахтааҕыга сурах тиийбитэ диэн баар эбит. Туох да интэриэһинэй дойду баар, көмүстээх, түүлээхтэри дьаһаллар, диэнтэн дьэ бу үөрэхтээх дьоннор кэлэннэр бу туох сирий дойдутай ханна хайдах картаны ылыахтаах диэн үөрэхтээх дьоннор Саричевтаах, Дежневтаах экспедициялар кэлэн киирэн бараллар. Ол экспедицияларга быстарыгар Федор Федорович Матюшкин эмиэ экспедицията эмиэ кэлэр. Бу кини Александр Сергеевич Пушкин лицейгэ бииргэ үөрэммит ааттаах чугас доҕоро буолар. Федор Федорович Матюшкин бу үөрэнэ лицейгэ үөрэнэ сылдьан кини баҕа санаата путешественник буолуон баҕарар эбит. Ол иһин дьэ олону хайаан Александр Сергеевич путешественник диэн прозатын бу Матюшкиҥҥа анаабыт. Оннук дьоннор кытта биһиэхэ кэлэн ааспыттар диэн. Үөрэхтээх дьоннор дьолунук картаҕа бэлиэтээн, үөрэтэн араас геологтар муоранан, атыынан дьэ кэлээччилэр үөрэтэн киирэн барбыттар. Ол курдук дьэ бу Өймөкөөн дойдута картаҕанан ыйыныллан кырдьык даҕаны көмүстээх туохта баайдаах дойду диэн үөрэтиллэн киирэн барбыт. Ол ону дьэ бу биир Саамай эмиэ үөрэхтээх киһибитинэн Өймөкөөттөр киэн туттан кэпсиир киһибит буолар Сергей Владимирович Обручев экспедицията. Сергей Владимирович Обручев бу Өймөкөөн сиригэр иккитэ кэлэр, 26 сыллаахха, 29 сыллаахха. Онно бу кэлбитэ, 26 сыллаахха кэлбитэ бу Томтор нэһилиэнньэтэ Крест Томтор диэн ааттаах эбит. Кини икки церковтаах, түөрт-биэс юрталаах саха балаҕаннардаах диэн, онно школалаах диэн эбит кырачаан баай бөһүөлэк эрээри. Сергей Владимирович Обручев ол манна үөрэтэ кэлэртэҕинэ Харитонов диэн фельдшер киһи туохтан наһаа интэриэһинэй эмиэ сир баар бу сир анныттан туора бэт интэриэһинэй сыттаах хамардаах туох тахсар ону баран көрүөххэ диэн кинини эмиэ анаан көрдөттөрөн, онно бараннар үөрэтэннэр, дьэ кырдьык бу сероводород баар эбит диэн эмиэ хайаан таһаараллар. Сергей Владимирович Обручев оттон биир сүрүн тугунан өссө хайанар кини бу биһиги айылҕабытын, биһиги тымныыбытын өссө үөрэтиитэ буолар. Кини бу үөрэтэн, кэтээн, көрөн, расчет оҥорон таһаарар, кини суоттаан хайаан таһаарар уонна өссө бу температура даже 71 сыала 2 градуска дылы тымныйыан син эбит диэн таһаарар. Сергей Владимирович Обручевка биһиги өймөкөөттөр үрдээхтик махтанабыт, күн бүгүнүгэр дылы кинини ааттаан-суоллаан биһиэхэ уулуссаларбыт бааллар, киниэхэ анаан церковьпыт баар. Уоннаттан бу кини манна кэлэ сылдьар кэмигэр кини кыыһа, 5 саастаах кыыһа Татьяна Сергеевна баар эбит. Кинини кытта бүгүн Өймөкөөн дьоно үрдээх чугастык кинини кытта эмиэ билсэбит. Питергэ үрдээҕин наар эмиэ ыҥыран хайанар. Ону бу манна эмиэ бу Өймөкөөн сиригэр кини иккитэ кэлэ сылдьыбыт. Уонна дьэ ол кэлэн баран бу аҕатын экспедициятыгар туттубут бу малларын эмиэ туттартаан турар. Ол маллар быыстарыгар бары бу интэриэргээн көрдөрөрбүт бу тугут тириититтэн мааската туга буолар уонна бу туохтара буолаллар. Тыйыс тымныы кыһыннаах Өймөкөөммүт дойдута, айылҕата, кырдьык бу манна дьоннор туруулаһар үлэһит дьоннор олороллорун туоһулууллар. Уһун сылларга олорбут уһун үйэлээх кырдьаҕастарбыт буолаллар. Биһиэхэ кырдьаҕастарбыт билин да бу спиэһэк уларыйар, чуодан аҕыс спиэһэк баар гынан бу аадьы туохтук уларыйар. 125 саастарыгар дылы, сүүстэн тахсыахтарыгар дылы олорбуттар уонна дьоннор ити эмиэ ытык кырдьаҕастарбыт эмиэ кэпсииллэринэн бу дьоннорбут өссө уратылара диэн кинилэр ким даҕаны улаханнык түөһэйбэтэх эбит. Үлэлээбиттэрин курдук үлэлии, оттообуттарын курдук оттуу, бултаабыттарын курдук бултуу, ону үрдээҕин барытын өйдөөн барытын кэпсииллэр эбитэ үһү. Дьиҥ улаханнык түөһэйбит киһи суох этэ диэн кэпсииллэр. Өймөкөөн үрдээх киэҥ баай историялаах, олортон биирдэһэ биһи киэн туттан кэпсиир киһибит Николай Осипович Кривошапкин буолар. Саха сиригэр биир эмиэ бастыҥ меценат, купец, бастакы гильдиялаах меценат буолар. Николай Осипович Кривошапкин Тарын үрэххэ төрүүр Өймөкөөн сиригэр. Онно дьэ бу үтүөтэ кини оҥорбут туга бүтүн Россияҕа тиийэ кэпсэниллэр, ыраахтааҕыга тиийэ кини үтүөтүн билэллэр. Ол курдук Николай Кырбаһаҥкын баай хэнэх ыалга бу төрөөн бэйэлэрин отто хаастарын тиийлэригэр аҕата баайын дарын уолаттарынан үллэртээн үллэртиэҕиттэн ыла дьэ бу Ньукулай Кырбаһаҥкын кини дьоҥҥо норуокка туһалыыра дьоҥҥо норуокка туһалара уже саҕаланан киирэн барар. Ол курдук кини бу тыһыынчанан километрга тэнийэн олорбут Байаҕантай улууһун дьонун сэргэтин, особенно бу диэки бу Өймөкөөн кырыы дойдутугар, хоту дойдутугар олорор дьонноро кинилэр хайдах олороллорун, туохха тиийиммэттэрин, туох кыһалҕалаахтарын, туох баарын барытын хас биирдии ыалын барытын билэр эбит. Төһө даҕаны Ньукулай Кырбаһаҥкын бэйэтэ үөрэҕэ суох киһи буоллар, кини үөрэхтээһин өттүгэр саамай улахан тугун биэрбит үөрэхтээһин өттүгэр уонна бу олохтоох бэйэм дьонум эркэм оҕолорум үөрэхтээх буолуохтаахтар диэн кыһаллан бу Томторгуттааҕы церковы туттаран ол церковка оҕолору үөрэттэттэрэн ол хаччыларын барытын бэйэтэ төлөөн төлүүрэ төлөөн үөрэттэрбитэ биир хаамай улахан сүдү туга буолар уонна бары үөрэхтээх буолуохтаахтар диэн кыһамньыта буолар. Ньукулай Кырбаһаҥкын өссө бу дьонугар биир саамай улахан сүдү көмөтө буолар бу кини манна бу булчут дьоннор үгүстэрэ били бултаан алтаан олорор уонна кыайан туойдарын таарынан эккэ аска кыайан тиэн эргиммэт эбиттэр онтуойдарын дьэ бу кини бэйэтэ ыалларын кэрийэ сылдьан кинилэртэн били бултарын астарын ылан илдьэн куоракка эргинэн сүрдээх сүрдү барытын хас биирдии ылбыт киэнин барытын сурунаан уонна чиэһинэйдик аҕалан дьэ бу бурдуктарын саахардарын астарын таҥастарын ону таһынан булка наадыйар тэриллэрин барытын аҕалан биэрэр инньэ гынан кини бу олохтоох дьоҥҥо сүрдээх туохтарын били чэпчэппит ханна бараннар ол эргинэр кыахтарын диэн бары мунньаллар эбит ону тиийэн кини ылан диэр буолбут. Оннуттан бу кини ыраахтааҕыга тиийэ биллиитэ буолар бу дьэ Черскэй экспедициятыгар көмөтө. Уонна оттон бу олохтоох дьонноругар кини көмөлөһөннөрө табаһыттары, сылгыһыттары кинилэри аҕалар эбит буоллаҕына кинини мүһүрдээх үчүгэйдик ахталлар эбит. Кини аҕалтаан баран дьону кими даҕаны бырахпат эбит. Бу барыларыгар аҕалан кими кэргэнниир была кэргэнниир эбит, били көһөрөн аҕалар дьонноругар бараларыгар сирдэрин-уоттарын барытын ыйан биэрэр эбит. Эһи бу сиргэ олохсуйун, бу сиргэ ынахта сүөһүтэ ииттин, бу сиргэ олохсуйун, эһиги бу сиргэ олороҥҥут эрэ сылгыны элбэтиннэрин диэн сүбэлээн, амалаан, хайаан биэрэр эбитэ үһү уонна өссө ону таһынан кини бэйэтиттэн эмиэ сүөһү ас биэрэр эбитэ үһү. Эһиги болҕомтоотор бу Ньукулай Кырбаһаҥкын туттубут тэриллэрэ тураллар. Үһүрбэһис ылларга Өймөкөөн дойдута ыраах дойду туох дойдуттан эмиэ туох ахтыыларынан ити кистэлэҥ туох буолбатах. Үрдээх маннык хаарты дойдута буола сыспыт эбит. Бу дьон көмүстэрин дьэһэддьэрэ буоланнар иһин биир кэлэннэр хаартылаан дьону иһин биир үгүттээн дьоннор бүтэһик этэргэ дылы сүөһүлэрин астарын эмиэ сүүйтэрэр эмиэ хайыыр эбиттэр үһү. Ону кэнники была бу Ньукулай эмиэ бэйэтэ ити аҕата этэринии мин уолум сотору өйүн тутуоҕа, дьонугар туһалыаҕа, көмөлөһүөҕэ диэн эппит алгыс тыла курдук буолан кини дьонугар туһалыаҕыттан ыла дьонугар кини сүбэлиир буолбут арыгы кэриэтэ кымыһы иһин диэн. Ньукулай Кырбааҥкын айаныгар элбэх сундуктардаах этэ дииллэр, арааһынай сундуктара бааллар, онтон дьэ бу биир чеканканан тугунан оҥоһуллубут тимиргэ оҥоһуллубут дьэ бу ойуулаах бичиктээх бу сундууга турар. Ньукулай оҕонньор итэппитим курдук бэйэтэ били үөрэҕэ суох буолан суруксуттарга суруксуттарга эмиэ сүрдээҕин аатыйар онно били ураты өйдөөх буолан бу хас биирдии мин көмөм барыта кумааҕыга тиһиллиэхтээх диэн эмиэ үрдээн олох өйдүүр эбит. Ол иһин барытын кумааҕыга тиһин хоруттаран иһэр эбит. Дьэ ол курдук кини ол суруксуттан бу Өксөкүлээх Өлөксөйү кытта дьэ ол куоракка көрсөн эмиэ суруктарбыт туга буолар. Өксөкүлээх Өлөксөйү куоракка көрсөн эмиэ кинини суруктатан архивный докумуоҥҥа баар бу бэһис школаны туттарарыгар. Кини хаччы үбүлээн 5000 хаччыны баанынан бырыһыаннаах туохха биэрэбин диэн Өксөкүлээх Өлөксөй суруссуттаабыт договора бар. Ол договорга былаана кини хуруйалларыгар условиялаах условия олохтообут бастатынан туран бу бу 5000 бырыһыаннаах туга бу Майаантай улуһуттан төрүттээх бу оҕолор туохтар үөрэниэхтээхтэр дьадаҥы оҕолоругар бу хаччы көрүллэн полное обеспечениеҕа үөрэниэхтээхтэр диэн уонна иккис туга бу дьадаҥы туох оҕолорго стипендия бэриллиэхтээх диэн мин ааппынан уонна ыраахтааҕы 300 сылынан аанан диэн стипендия ханнык да дьыл кэмиттэн тутулуга суох бу туох бара туруохтаах диэн этиллэр дьону ол онтон дьэ бу Ньукулай оҕонньору кытта Өксөкүлээх Өлөксөй көрсүөҕүттэн ыла дьэ бу Өймөкөөн сиригэр үктэниэҕиттэн кини дьэ бу иккис дойдута оҥостон кыһынын кыстаан, сайынын сайылаан Өймөкөөн сирин үрдээн сөбүлээн олохсуйар дьонун-сэргэтин үөрэтэр, кини манна дууһатынан сынньанар уонна элбэх били бэйэтин поэмаларын түмүктүүр. Онтон Өймөкөөн сиригэр бастаан Өксөкүлээх Өлөксөй кэлээт даҕаны ыйыппыта диэн этэллэр, Тааттаттан төрүттээх дьоннор бааллар дуо диэн. Онуоха дьэ бу Хабырылла Сыромятников баар диэн эппиттэр. Ол гынан баран дьэ бу Хабырылла Сыромятников били айанньыт буолан киниэхэ бастакытыгар түбэспэтэх эбит. Онтон дьэ биир дэ оннук түбэһэн баар буолан дьэ бу үрэх төрдүгэр олорор бу Сыромятниковтар диэн кэргэннэргэ дьэ бу манна Өксөкүлээх Өлөксөй дьэ саамай маанылаах ыалдьыт үксүн наар бу манна түһэр сирэ буолбут. Бу үрэх төрдүгэр бу балаҕан билигин даҕаны баар. Макет бу биһиги туох конкурс тэрийбиппит, ол конкурска оскуола оҕолоругар үөрэтэннэрин хайыахтаахтар дьэ бу балаҕан иһин бүннү үөрэтэннэр бу устныра детдомун оҕолоро оҥорон таһаарбыттара. Аяров Дмитрий диэн руководителлээх оҥорбуттара. Бу үрэх төрдүгэр дьэ бу Өксөкүлээх бу Христофоровтарга мааны ыалдьыт буолан кэлэр эбит. Онтон гражданскай сэрии хаҕаланан бу өймөкөөттөр бу хоту улуустар барахсаттар били бэйэлэрэ иһин бир арый көрөллөр истэллэр арый били аҕыйах буолан барахсаттар биир күн кыһыллар кэллэхтэринэ кыһыл буолаллар эбит, биир күн үрүҥнэр кэллэхтэринэ үрүҥ буолаллар эбит. Оннук туох дьэ урах тиийэн, онно дьэ бу хоту дойду дьонун бутуйан эрэллэр, хаанна саадах биэрэн эрэллэр, Өймөкөөн дьонугар оннук тиийэн эрэллэр диэн сураҕы истэн Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуунскайдааҕынан кимнээҕинэн киирэн көрдөһөн, дьэ бу миигин карательнай этэрээти ыытыман, мин онно тиийэммин уу тылбынан Өймөкөөн дьонун ылыннарыаҕым, бу былаас, сэбиэскэй былаас үтүөтүн дьэ кэпсээммин уу тылбынан ыытыаҕым диэн бу Өксөкүлээх бу Өймөкөөн дьонугар хаан тохтуутуттан эмиэ биир саамай улахан эмиэ үтүөтэ буолар. Оннук дьэ бу кэлэн кини бу кырдьыктыы дьэ бу уу тылынан кэпсээн биһиги дьоннорбутун ылыннаран бу хэбискэ былаас үтүөтүн дьэ кырдьык дьон өйдөөбүттэр, саалан хаадахтарын туттарбыттар. Дьэ ол тугунан кини 1904 сыллаахха үрэх төрдүгэр саамай көнө сири, саамай үтүөтэ сири булан ылан дьэ бу үрэх төрдүгэр туох баар канону барытын тутуһан туран Өймөкөөн дьонугар бастаан ыһыах тэрийбитэ. Сүүстэн тахса киһи сылдьыбыта диэн ахталлар. Онно дьэ бу туттарыгар кини Кыйма Баһылай диэн бэйэбит олохтоох ууспутун кытта Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтэ ыйан-кэрдэн биэрэн бу ойуулаан мындырдаан дьэ бу үс сэргэни оҥорон ыыппыттар эбитэ үһү диэн ыһыах буолар буотун сырдатыгар оҕустарга минньэн ол сэргэлэри аҕаланнар дьэ бу туруоран дьиннээх үчүгэй ыһыаҕы тэрийбиттэрэ эбитэ үһү кымыстаах, үллээх диэн күрэхтэһиилээх диэн. Биһиги үс сүдү дьоммутун киэн туттан кэпсиибит. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй бу карательнай этэрээттэн туохталарын Хэбискэй былаас үтүөтүн кэпсииригэр биир арылдьытынан айаннаан кэлэр оччотооҕу кэмҥэ студенны үөрэнэ сылдьар Николай Максимович Забласкайбыт кинини кытта кэлсэр. Уонна дьэ бу кэлсэн бу эмиэ биир бастакынан Өксөкүлээх Өлөксөй барытын үөрэппит, хайаабыт киһинэн ырыппыт, хайаабыт киһинэн кини буолар критик. Бу Өймөкөөн сиригэр эмиэ төрөөбүт киһибит буолар Николай Максимович Забласкай Чысхаан. Үрдээх энэх ыалга төрүүр. Бу ыаллар уол оҕо тоҕо эрэ бу ыалга турбат диэн туохтаан этэллэр эбит. Кинилэр Олен Оксанна бу уол оҕолонуохтарын баҕаттан бу ыаллар ойууну кыырдара ыҥыраннар ойуун кэлэн кыыран толорон баран. эппит эбитэ үһү эһиги дьэ бу уол оҕолордонуоххут ол гынан баран дьэ бу абааһыттан куоттараҥҥыт буолаттаргытын барыларыгар биир аатта биэрээрин диэн эппиттэр эбитэ үһү диэн ол курдук дьэ төрөөбүттэр Ньукулай Первый, Ньукулай Второй, Ньукулай Третий диэн ааттанан төрөөбүттэрэ эбитэ үһү. Николай Максимович Заболоцкай оттон Платон Алексеевич Ойуунскай ааттаах чугас доҕоро бииргэ үлэлээннэр ол иһин бу Саха сирин кылаатыгар эмиэ үрдээх элбэх киллэрбит киһи буолар. Платон Алексеевич Ойуунскай эмиэ тутуллубутун кэнниттэн онтон кини эмиэ бу дьылҕа хаан кинини эмиэ туораабатаҕа, кинини эмиэ тутан ыланнар эмиэ хаайыланан ол гынан баран кини туох да буруйа сыһыана суоҕа эбит диэнтэн кинини босхолууллар. Ол да буоллар кини ол кэнниттэн олоҕо тосту уларыйар, кинини суруйар, бэчээттиир тугуттан барытыттан барытын боболлор. Инньэ гынан киниэхэ уже олоҕо ыарахан туох саҕаланар. Ол гынан баран кини онно санаатын түһэрбэххэ эрэ, син биир үрдээҕин олох охсуутуттан айырбэххэ эрэ, син биир суруйан бэчээттэрэ тахсыахтарыгар дылы күүскэ син биир үлэлэһэр. Аха, бу Николай Максимович Заблоскай бу бэйэтэ тутта сылдьыбыт маллара, туохтара бу биһиэхэ бааллар, музейга хараллан тураллар. Айылҕабыт дьиктилэрэ кэлэр туристары бүтүн аан дойдуну бүннүү сөҕүтэр диэн. Дьэ ол курдук хас биирдии нэһилиэккэ дьиктилээх сирдэрбит элбэхтэр. Холобур бу үчүгэй сирин диэки муус хайабыт, 2959 миэтэрэ үрдүктээх муус хайабыт, бу маны дабайаллар. Ус нырабытыгар улуспут центрыгар таас кыстаабыта хайаларбыт соҕуруу өттүнэн, хоту өттүнэн икки сиринэн бааллар. Дьэ уонна ол тэнийэн бүтүн эгэн араас дьэ таастарынан дьэ бу күннэр көстүллэр. Ус ныра төгүрүччү хайаны төгүрүччү турар улуспут центра. Сордонноох диэки бардахха Сордонноох стадатын Сордонноох диэки суолугар стадаларга Малтанская скала диэн баар бу буоллаана эмиэ дьону эмиэ сүрдээҕин интэриэс тардар. Хайа үрдүгэр тииттэн эрэ тииттэр эрэ үүнэн турар сирдэригэр 5 миэтэрэ үрдүктээх анаан киһи тааһы соһон аҕалан туруорбут курдук таас баар эбит. Ону бу биир өттүттэн көрдөххө, дьэ бу таас тугу эрэ маннык өйдөөн көрдөхүнэ, мин көрдөхпө оҕонньор умса көрөн олорор курдук. Онтон кэннэ былаана бүннү олох көбүс көнө доска ньуурун курдук көнө. Ол онно наскальнай уруһуй баар диэн этэллэр. Бу уруһуйга кыргыз тугун көрдөрөр курдуктар диэн кэпсииллэр охсаанан сэрилэһэ сылдьар дьоннору көрдөрөллөр үһү, охсаа былдьана сытар дьоннор бааллар үһү, табалар бааллар диэн кэпсииллэр. Ону бу кырай үөрэтээччилэрбит этэллэринэн бу маны кэлэн үөрэтэн ылан ылан барбыт маннык устаан көрөн ылан барбыттар эбит үһү. Уонна пока ким да бу маннык эбит диэн пока туохтары ыыта иликтэр Малтанскай диэннээхпит. Сайынын 30 градустан тахса кылааспытыгар ирбэт муустарбыт эмиэ Налиттарбыт эмиэ хас да иһиргэ бааллар, онон элбэхтэр биир эрэ иһиргэ буолбатах. Киэн туттан арыйан кэпсиир иһиттэрбит буолаллар өссө үчүгэй иһирин диэки бааллар. Водопадтарбыт 15 миэтэрэ, 20 миэтэрэ үрдүктээх водопадтарбыт, өссө трехскатнай еген водопадтарбыт билигин эмиэ туристар эмиэ интириэргэтэллэр. Интириэргэтэр сирбитинэн буолуон син эмиэ бу туох сытыган сыылбабыт Бу манна дьэ бу сероводород туох тахсар туга ол Харитонов диэн ол фельдшербыт үөрэтэн баран бу Обручевтаах кэлэн быһааран кырдьык кырдьык сероводород тахсар эбит диэн ыйан дьэ бу дьиэ туттан өссө ванна туруорбуттар эбитэ үһү онно бу манна баастаах үүттээх экземалаах туох дьоннор кэлэннэр хуннахтарын онтуойдара ааһан кырдьык тохтоон хаалар эбитэ эбит диэн биһиги көмүстэрбитинэн биллэбит. Күн бүгүнүгэр дылы таайыллыбатах таабырыннаах лабыҥкырбыт күөлэ балыктарынан тугунаан эбэ хайабыт, ытык хайабыт, эбэ хайабыт дьэ бу эмиэ бу дьону көрсөн эмиэ дьэ бу дьиктилээх кристалларынан дьону интириэргэтэр. Кыһыл кинигэҕэ киирбит араһынай сибэккилэрдээхпит, радиола розовая, эдельвейс, рандендрон бу сибэккилэр барыта биһиги Өймөкөөммүт сиригэр үүнэллэр. Уонна эмиэ биир кэрэ дьикти легендалаах Кыыс Күөлэ. Кыыс Күөлэ. Кыыс Күөлүгэр бу биһиэхэ дьоннор уоппуска ылаллар ити Францияҕа цветение сакуры ити билин Испания цветение сакуры ким буола турарын курдук барар эбит буоллахтарына биһиэхэ эмиэ бу июль оттотуттан август ый оттотугар дылы лилиялар үүнэллэр, кувшинкалар үүнэллэр. Эмиэ үрдээх интириэһинэй, үрдээх интириэһинэй легендалаах күөл буолар. Ол күөл бу Кыыс күөлэ диэн мээнэҕэ аттаммат. Ол кыыс кэрэтин, ол кыыс кини хайдах бу тупсаҕайын туоһулууллар бу Лилия Кувшинка сибэккилэрбит. Если маҕан эрэ өҥнөөхтөрө урут үүнэр эбит буоллахтарына, дьон кэлэн кэрэхсээн барбытыттан ыла өссө атын өҥнөрө эмиэ үүнэр буолбуттар бу. Фиолетовай тыҥы розоватай өҥнөрө эмиэ үүнэр буолбуттар. Өймөкөөн сирэ биир хомолтолоох историятынан буолар. Отутус сыллартан Сталин репрессиятынан кэлбит лааҕыргар бу Өймөкөөн улууһугар Өймөкөөн аҥаардас улууһугар эрэ отуттан тахса лааҕыр баар эбит үһү. Биирдии лааҕыр сүүһүнэн 100-150 киһилээх эбит үһү. Дьэ бу Томпо улууһун Томпо улууһуттан саҕаланар таас хайаларбыт, таас хайаларбытын дьэ бу аҥардас күрдьэҕинэн уонна бу хойгуонан таас хайаны суораннар дабайан суолбутун тутан кэлбит лааҕыр дьоно буолаллар. Бу экспонаттарбыт Надежда диэн дьахтар лааҕырыттан кэлбит экспонаттар буолаллар. Бу решеткалара, бу бэйэлэрэ тугунан илиилэринэн оҥорбут умывальниктара, таастара, бу биһиги курдук тыйыс тымныылаах дойдубутугар чап-чараас таҥастаах, өссө отон ыадьар, хайыыр дьоннор игин буоланнар бэйэлэрэ кэлэн иһэннэр кыайан тулуйбаккалар игиннэр өлөөччү элбэх күн күҥҥэ олох сүүһүнэн киһи өлөрүтэ диэн туохтук ахталлар ол ну кыайан хайдах да бараларын харайбат буолан орохторун суолга үргүлдьү үргүлдьү онно быраҕаннар суолу үргүлдьү оннук оҥорон кэлэннэр дорога на костях диэн мээнэҕэ баат бэриллибэтэх эбит бу бастакы хайаны таас хайаны суоран боруота оҥорон баран бу хайылаахтар чертова ворота диэн бу кинилэр ааттаабыт боротолоро буолар ол аат билиҥҥээҥҥэ дылы иҥэн хаалан турар аны бу мертвое озеро диэн күөлгэ бу күөлгэ элбэх расстрел оҥорбуттара аны эмиэ ити өлбүт дьоннорун иҥнэн эмиэ кыайан хайабат бу күөлгэ эмиэ сүүһүнэн киһини эмиэ бырааттаабыт буоланнар бу күөлгэ хойукааҥҥа дылы олох буотум баҕайах ылга дылы билигин эрэ ити аҕыйах көтөр буолла дииллэр манна балык да үөскээбэт чыычаах да көппөт ол дьиҥнээх мертвое озеро буолан турар сирэ билигин аҕыйах рема кыратык иһин олбу көтөр иһин кэлэн эрэр диэн диэн кэпсииллэр 1942 сыллаахха Сталин приказынан бу Американы кытта договор түһэрсиэхтэриттэн ыла бу самолетунан көмөлөһөр бу самолету аҕалыы толкуйа буолбут поеһынан аҕаллаххына аһары уһун запчастарга арааран аҕалтаатаххына кэлэн хомуйуута барыта ыксаллаах балаһыанньа буолан бу Черчилль Сталиҥҥа бэйэтэ этии киллэрбитэ эбитэ үһү көтүтэн аҕалыахайын самолету бэйэтин көтүтэн аҕаллахха түргэн буолуо диэн этиитин кыдьыгылынан маршрут толкуйдаан диэн Алсип маршрутун толкуйдааннар Томтор порда эмиэ онно биир заправочный пункт буолан ону бу лааҕыр дьоннор көмөлөһүннэрэннэр үөрэхтээх дьоннор бара кэлэннэр икки эрэ ый иһигэр аэропорт тутуллан икки эрэ ыйынан бу самолеттары принимайдаан киирэн барбыта диэн кэпсииллэр. Самолеттар кэлэн заправкаланан бараллара 15 сүүрбэ эрэ мүнүүтэ бэриллэр эбит ол кэлдэр түргэн оҕустук заправкаланан көтөн хаалыахтаахтар эбит үһү. Олохтоох кырдьаҕас дьоннорбут өйдүүллэр бу томтор үрдүнэн кэлэннэр самолеттар олох тыастара олох ньиргийэн олорор этэ диэн ол бэйэлэрин посадкаларын кинилэр көҥүллэрин ылалларын кэтэһэн көтөллөр. Ону биһиги бу тыйыс тымныыбытыгар өйдөөн көрдөххө бу самолеттар биир бу Татаев хайытыгар түспүт самолет чап-чараас маннык самолеттар кэлэллэр эбит. Ону летчиктэр барахсаттар араастаан бу кыһыҥҥы кэмҥэ өссө хаамай эрийдэммиттэрэ кыһыҥҥы кэмҥэ эбит. Сорох кэмҥэ кинилэр бу шассилара кыайан тоҕон хаалан халлыбаккалар оччоҕуна дьэ бу 150 киһи биирдии бочканы төкүнүтэн киллэрэннэр бу полосаҕа төкүнүтэн баран анараа биир өттүгэр сүүрэллэр эбит. Онно кэлэннэр самолеттар бу истэринэн кэлэннэр түһэннэр эмиэ дьоннук эгин араас били тугу туһаналлар эбит. Оннор кэлэннэр түһэн заправкаланан көтөн бараллар эбитэ үһү диэн. Ол үөттуохтар кэлэннэр бу бастакы бастакы бу административный зданиетын туппуттар. Ол бу здание бу билигин даҕаны баар. Кини бу чудоникки сыллааҕы хаацката турар. Онуттан бу дьон олохсуйар туга уонна столовайдарын туохтарын ээн бүннүү тутан киирэн барбыттар. Сэрии хаҕаламмытыгар бу биһиги Өймөкөөн дойдуттан кими даҕаны ылбатахтар биһиэхэ сүрдээх күүстээх задание бэриллибит биир сүрүн задание туох тыылга үлэлээһин диэн. Эр дьоннор бултаан, алтаан айыттаахтар эбит, онтон дьахталлар ол туохтан түүлээхтэн сылаас таҥастары тигэн хайаны ол атыланыллыбыт хаччынан көмөлөһөн дьэ бу армия танка туох ылылларыгар иһин көмөлөһүөхтээхтэр диэн эбит ону. Биһиги эр дьоннорбут эмиэ наһаа сөбүлүү, наһаа маннык хайыы ылымматахтар. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр бу дьоннор сэриилэһэ артахтарына, автомат тутан хайаатахтарына биһи тоҕо маннаһытых бэйэбит олоруохтаахпыт диэн диэн военкоматтан көрдөһөллөр эбит. Ону олох эһиги олох тылга наадаҕыт бу маннык өссө наадалааххыт диэн этэллэр эбит. Инньэ гынан дьэ бу туохха барбаххалар бултаабыттарын курдук бултуу алтыы сылдьыбыттар. Оннотон чудун үс сыллаахха Сталинтан эмиэ биир бастакынан махтал телеграмматын эмиэ туппут улус буолар эмиэ. Ол да буоллар биһиги иһин биир сэриигэ кыттыбыт дьоннорбут, ветераннарбыт, туохтарбыт эмиэ иһин биир элбэхтэр. Дьэ бу холобур киэн туттан кэпсиир киһибит Максим Иванович Сабласкай буолар. Бу кини ол бириэмэҕэ били куоракка үөрэнэ сылдьар. Ол иһин кини бу ыҥырыллан барар. Ол курдук чэми бу регион ол бириэмэҕэ кыттыбыт дьоннорбут элбэхтэр уонна Киринскэй пуордугар үлэлээбит дьоннорбут эмиэ элбэхтэр. 2020 сыллаахха биһиги түмэлбитин экспонатынан байыппыттара. 1976 нүөмэрдээх Москватааҕы оскуола оҕолоро Бу оҕолор мин кинилэргэ тиийэ сылдьаммын бу Өймөкөөн историятын, Өймөкөөн тугун айылҕатын, Өймөкөөн туһунан кэпсии сылдьыбытым. Ол онно бу кэпсиирбэр бу оҕолор бэйэлэрэ эмиэ сүрдээх интэриэһинэй эмиэ дьарыктаахтарын, раскопканан дьарыктаналларын кэпсээбиттэрэ. Уонна дьэ бу кинилэр бу Өймөкөөн оҕолоругар көрдүнэр, биллинэр диэннэр эмиэ кинилэр уонна бу махтанан тураннар бу Өймөкөөн сиригэр өссө кэллэрбит ханнык диэн махтанан тураннар дьэ бу немецкий сэбиэскэй халдаат кааскатын немецкий халдаат кааскатын уонна бу осколок снаряда бэлэх уунан ыыппыттара. Ол иһин биһиэхэ бу билигин бу экспонат буолан тураллар. Өймөкөөн дойдута дьэ холкуос уже сэбиэскэй былаас олохтонон, сэрии бүтэн, хайанан дьэ бу хопхуостуга тэнийэн үлэһит туруу дьоннорбут эмиэ биһиэхэ ханнык баара дойдуга курдук эмиэ сүрдээх элбэх дьоннордоохпут, киэн туттан кэпсиир дьоннордоохпут. Ол курдук дьэ бу быйылгы Олоҥхо ыһыаҕыгар эмиэ биһиги Өймөкөөн дьоно эмиэ киэн туттан кэпсиир дьоннорбутунан буолаллар олоҥхоһуттарбыт. Биһиги Сэһэн Боло кэлэ сыртаҕына дьэ бу онто таха киһини олоҥхолорун суруйан барбыт эбитэ үһү. Өссө сорох олоҥхоһуттарбыт били ырааҕа бэрт буолан кыһыҥҥы тымныыттан буолан сорохтор кыайан кэлэн уһуллубатахтар, били уһултаттарбатахтар эбит диэн. Оннотон хомойуох иһин бараларын хаацкалара биһиэхэ суох. Бу Атлаһап Николай Прокопьевич уонна Слепцов Егор Алексеевич диэн бу олоҥхоһуттарбыт хаацкалара баар. Кинилэр болотон олоҥхону дьиҥ бэйэлэрэ хоруйбаттар гынан баран олоҥхолуу дьон олоҥхотун хайыыллар. Онтон ити дугуйа бөҕөнү хоруйбута муһаппыт хомойуох иһин хаацката суох, онтон уруу сыдьааннара бааллар. Биһиги дьэ бу Өймөкөөн дьоно бу манна төрөөбүт дьоннор эмиэ сүрдээх талааннаах бааллар. Ити инники эппиппит курдук бу Өймөкөөн дьонугар аан бастаан Өймөкөөн аан бастаан регистрацияламмыт дьонунан эбээттэрбит буолаллар. Ону бу олохсуйбут эбээн дьонор эмиэ бэйэлэрэ туспа бэйэлэрин фольклордарын илдьэ сылдьан эмиэ сүрдээх эмиэ талааннаахтар эбит. Ол курдук холобур бу Михаил Николаевич бу Громов была кини уже 70 сылларга кэлэннэр кинини кытта уһулан барбыттара дииллэр. Кини олох Туох баар кыылы көтөрү эмиэ дьиннээх олохтуох үтүктэр эбитэ үһү. Бу ким фольклорист. Крылова Степанида Ивановна бу саха сиригэр эмиэ олох соҕотох дииллэр. Кини тугунан таҥалаҕайынан тугунан ыллыыр хабарҕа ырыаһыта. Ону кинини кэлэннэр эмиэ элбэхтэ устаннар үөрэниэхтэрин баҕараллар эбитэ үһү. Үтүктүбэттэр наһаа били туохтук ыллыыр диэн кыайан үктэтэ Хатылаевтар иин кэлэннэр эмиэ устан үөрэтэ кэлээччибиттэр эбитэ үһү тыыннааҕына диэн. Чэ онно бу чабаргыксыттарбыт, мелодистарбыт, биһиэхэ дьэ бу Агдилаахпыт элбэхтэр Өймөкөөҥҥө диэн. Пантелеймон Яковлевич Туласынов бу Өймөкөөн сириттэн эмиэ төрүттээх, толору кымыстаах диэн ырыатынаан Иван Иванович Готовцев бу кыыс дьылҕатын суруйбут эмиэ биир оҕотохто буоллар эмиэ үрдээх киэҥ тугу ылбыт эмиэ инник суруйааччылаахпыт. Онуттан бу ити эптим курдук хопкуос саҕана дьэ бу эбээн аҕыйах ахсааннаах норуоттар хопкуос саҕана үрдээх үчүгэй билигин маннык ылан көрдөхө вниманиеҕа туохха сылдьыбыттар эбит диэн Тойдоха бу мин манна бу музейга үлэлии киириэмин бэр бу эбээн норуотун үөрэтэрбэр Клара Семеновна Баишеваҕа эрийэ сылдьыбытым. Кини онно куоракка баар этэ. Миэхэ бу үлэбин халкыырбар миэхэ көмөлөс тугу билэргин хуруйаан хайаан ыытыгын диэппин эмиэ сразу хайанан үрдээн бэйэтэ хуруйан эмиэ ахтыыларын иэн ыыппыта онно наачуйдахтар бу аҕа сылларга совхоз саамай тэнийэн турар кэмигэр дьэ бу хаама элбэх үчүгэй вниманияны биһиги кырдьык бу табаны элбэтинэргэ хайыргүллээбит кэммит ол кэм этэ диэн хайыр кырдьык бу табаһыттары хаһан даҕаны вообще кырдьык эмиэ улаҕана олох умнубаттар эбит кинилэргэ кырата сылга иккитэ үстэ вертолет көтөр эбит ол вертолет дьэ бу көтөн били агит бригада концердаах концердаах эрэ буолбакка кинилэргэ били медиктары атыыларын туохтарын иһин барытын илдьэ тиийэннэр дьэ бу табаһыттарга баран хайаан кэлэллэр эбит уонна оттон бу рациянан постоянно билсэн кинилэри кытта күн аайы билсэ ыһыдьаллар эбит. Онон эмиэ таба ол бириэмэҕэ эмиэ үрдээҕин элбии, тэнийэ сылдьыбыт. Биһиэхэ былыр-былыргыттан эмиэ иистэнньэҥнэр оттон бу хот дойду дьоно буолан сылаас таҥаска, били булчуттарбыт, иҥнэрбит туох иһин бир сылаас таҥастаах хөп түбэһэр, климатка хөп түбэһэр, сезон уларыйыытыгар хөп түбэһэр таҥастардаах, аптардаах буолалларын дьэ бу иистэнньэҥ дьахталларбыт, иистэнньэҥ бу эбээлэрбит буолаллар. Саха, эбээн бу иистэнньэҥнэрэ эмиэ бааллар аҕай эбит, бэйэлэрэ илдьэ сылдьан иистэнэн эмиэ элбэх оҕолоругар туох хааллартаабыт дьоннор буолаллар. Ол курдук дьэ бу сахалыы били иһиттэри, хомустары, киэргэллэри оҥороллор эбит. Уонна ону таһынан даже бу сувенир тугу таба муоһунан тугунан оҥорор сувенир оҥорор кытта киһилээх эбит. Онтон бу Громова Ульяна Алексеевна кини билигин даҕаны баар били ыстаадаҕа эмиэ туохха сылдьан эмиэ иистэнэр. Хас биирдии кырдьык иистэнньэҥ бэйэтэ туспа оһуордаах, бэйэтэ туспа кистэлэҥнээх, туохтаах буолар. Ол курдук холобур бу Ульяна Алексеевна ити ыйыта сылдьыбыттара тоҕо бу эбээттэргэ хибикки туга баар дуу диэн. Ону булаатыбын бу айылҕа бастакы уһуктуутун, айылҕа бастакы хибэккитэ тыллытын кини бастакынан көрөр буолла, биир киниэн буолар. Ол иһин дьэ бу кини араскытын туойун хааскааты көрдөххө үрдээҕин ити чэмэлийэ күлэн чэмэлийэ олорор киһи. Онон кини бэйэтин туга буолуон стилэ да хибикки туохтугун оҥорор эмиэ ураты туга буолун син диэн онон маннык истэннэрбит онуттан дьиҥ үөрэхтээх да туохтаах да буолбаталлар биһиэхэ бу киэргэллэри саха дьахтарын киэргэлин мааман муоһунаан тугунан араас бэйэлэрэ көстөр материалларынан оҕорор эмиэ дьоннордоохпут эбит бу залга көһөрүллэ сылдьар выставкалаах залбытыгар туруорабыт. Бу экспонаттарга көрүөххэ иһин бу манна баар церковтан хаалбыт бу икона уонна подсвечница. Биһиэхэ баар дьэ бу нагрудной туох массака хэмин нагрудной туга кини бу кинээстии сылдьан кэппит именной бу кириэһэ буолар кыһыл көмүс бу кириэскэ кыһыл көмүс тугунан хотуулаах уонна бу үрүҥ көмүс туга кини инициаллара суруллан тураллар. Үһүлбэкки сыллаахха Өймөкөөн улууһа Байаантай улууһуттан арахсан Өймөкөөн улууһа буолбут тугун туоһулуур бастакы бэчээтэ. Бу уонна бу устуруус, бу устуруус буоллаана дьэ бу церковь бастакы церковы тутууга. сылтан аһаҕалаан үлэлээбит, онтон бу Хэбискэ былаас туга аһаҕаламмытыгар 29 сылтан уже церковы көтүрэн итиэннэр Өймөкөөн тиэннэр оскуола тутуутугар эмиэ үлэлээбит бу эмиэ бэйэтэ историялаах устуруус буолар. Онтон бу ыҥыыр бу үрэх төрдүттэн булуллубут бу проснаптар үлэһиттэрэ бултуу бара сылдьаннар Романов Николай диэн бу кини бэлэх туох ууммут. Бу балаана эмиэ сүрдээх интириэһинэй туох ыҥыыр. Бу балаана ата руна уруһуйунан уруһуйданыллан анаан оҥоһуллубут диэн бу куртуктаах киһиэхэ ананан бэлэх уунуллубут диэн бу эмиэ үрдээх дириҥник эмиэ бу тугун ис хоһоонун кэпсээн руна хоругунан диэн кэпсээн таһарбыт эмиэ бу ыҥырдара турар. Өймөкөөттөр тымныы полюска киириэхпиттэн Августина Филиппова үрдээх үчүгэй легенда хоҥорон таһааран Чысхаан тымныы оҕонньоро бүтүн Саха сирин эмиэ таҥаһынан, сабынан киэркэйэн көстөр бу тымныыбытын туоһулуур киһибит. Бу эмиэ ыалдьыттар кэллэхтэринэ дьэ бу Чысхаана бэһээт кэлэн көссөн барар киһилэринэн биһиэхэ буолар. Сип-сип хэмэн хэмэнэбиспит. Бу эмиэ бэйэтэ ураты айылҕалаах, ураты талааннаах бу Чысхаан концепциятын оҥорон суруйан таһаарбыт киһибит буолар. Онон бу киэн туттан кини туһунан эмиэ кэпсиибит. Уонна оттон бу кини өссө биир ураты дьарыгынан буолар. Бу кэнники бириэмэ айылҕаны кытта алтыһар буолан айылҕаҕа сылдьан эрэ бу айылҕа дьиктилэрин кини түһэрэр, бу хацкаҕа түһэрэр. Онтуойдарын ол выставкалара бу дьэ көстөн тураллар. Тымныы киинигэр уйаланан үөскээбит, талааннаах үлэһит үтүө дьоннордоох, киэҥ баай историялаах, кэрэ дьикти айылҕалаах Өймөкөөммүт сиригэр бүтүн Саха сирин дьонун, ыраахтан-чугастан кэлэр ыалдьыттары бука барыгытын ыҥырабыт Олоҥхо ыһыаҕыгар кэлин сылдьын ыалдьыттаан. Бу курдук, олохтоох дьон ааспыт кэминээҕи олоҕун-дьаһаҕын кэрэһилиир, саҥаны биллэрэр-көрдөрөр үгүс тэрээһиннэри ыытар дьоҕус түмэллэр үүнэн-сайдан, үтүөҕэ-кэрэҕэ сирдии үлэлэрэ кэскиллээх, ситиһиилээх буоллун.